Langtha lake konatlo pulo tangte lake ilitum Diphu ahithi. Lang-ok, vo-ok kejor nonke ilitum Karbi pimar atum pensi patirpi pon tanglo. Pu-an kelangme ilitum Karbi pimar atum sita lapuson keklem pon pen. Pinso atum det le kejor kelan keklem nangji pu kali. Arloso pimar atum sita lapuson chingthur pon nangji pu keja pon pensi non Diphu ahithi along vo-ok lang-ok pen danglok ke arloso pimar atumsi kejor patirpi pon tanglo. Kelang penta ining ingsam dop khangjang. Pu-an kelangme. Puthot kejor kelan so-arlo do-an non kacharibom Council CEM aphan kachiningri pon alamthe le arju pon lonang. Alanglitum so-arlo ahin pen PPC alanglitum kemang ason do kedoma ilitum aphan klardak pen non nangpachini ponpo. Ilitum ladak Diphu main market along bazar committee lapen Autonomous Council Team Karbi Anglong aphan ta nelitum chiningri ponlo je arleng det aphansi ladak ke lang-ok abazar pu alam abangke arleng det atum aphansi nangpajor long nangpo lapen ke laso angbong pen so-arlo aphan sitame aphan nangthak pon nangpo pusi nelitum chiningri iklo. Avarsai nangpi pon nangpo so-arlo aphan sitame. Laso alamsi nelitum bana chiningri dun iklo Team Karbi Anglong lapen ke bazar committee atum aphan. Nelitum la non isi alam abangke nelitum so-arlo atum ke ahem ta ihem ta avelang jo ladak bazar along ke lasi ok kebiji adim nang un-e pulo tangte nelitum ke ok kebi nangji agodown ta nangpi pon nangji. Laso alam lo jo arnivang amat ke ok customer arnivang amat ke do-et-e lapen ke nam pon-et abang ave apotsi kithu ke-ui ta dokokji apotsi nelitum aphan godown abangke nangpivek nangji CEM sir sitame ok kebiji adim abangke nangbi pivek nangji, nangpivek nangji ahem abang. Lapen ke haladak main bazar along abangke totally sarpimar aphansi nangbi thip nangji pusi neli chiningri iklo. Athema haladak ke bang akhei aphan pu ajat ke bi masi longle. Jongsi bi pulo tangte nelitum kroikre, nelitum ahin pen ke la-ansi kangton iklo.